Seguimos en 55 minutos. Llega el momento de conocer cómo cuidar de nuestra salud bucal, tener una sonrisa linda y unos dientes casi perfectos. Para eso llega nuestra doctora de cabecera Moreno, la doctora Claudia Moreno, especialista en diseño de sonrisa. Doctora, buenas noches. Qué buen día para hablar de eso. Gracias, Yulisa. Hoy vamos a hablar de un tema muy interesante. Ha sido uno de los temas que nos han pedido a través de nuestras redes. Y es el bruxismo, porque esta condición cada día es más común. Es una condición que vemos en pacientes, hasta en niños hoy en día. Y es debido al estrés que estamos viviendo cada día. Vamos a hablar ¿qué genera esta condición? ¿Qué es lo que realmente, si tiene cura, si hay algún tratamiento? ¿Qué es lo que está relacionada realmente con el bruxismo? El bruxismo es una condición que afecta a adultos y niños. Esto lo vemos por el estrés que nos generan normalmente en grandes ciudades, por el estrés que esto genera. ¿Qué es el bruxismo? Es el hábito de rechinar involuntariamente tus dientes. Esta condición se da mayormente durante el sueño, aunque en algunos pacientes se presenta durante el día y la noche. Una de las consecuencias de este trastorno es el daño que ocasiona en todo lo que tiene que ver con nuestra cavidad bucal, en encía, en dientes, articulaciones, lo cual en algunas ocasiones genera resección gingival, sensibilidad dental, dolor de cabeza. Ese paciente que se levanta en las mañanas y externa, tengo migraña, me duele mucho la cabeza, me duele todo este lado derecho, me duele el oído incluso, puede ser bruxismo. Puede afectar tanto a adultos como a niños, aunque en muchas personas se puede experimentar la condición sin consecuencias graves y en casos más severos puede conducir a complicaciones como dolor mandibular, dolor de cabeza, como ya lo mencionamos, desgaste del esmalte, de la estructura dental, por bruxar, por gruñir los dientes. Hay un desgaste dental y esto trae consecuencias a largo plazo. E incluso puede ocasionar trastornos tempomandibulares. Esta condición se trata, pero no tiene cura. Entre los tratamientos más utilizados está el uso de las férulas de desprogramación o descarga, que es una placa de acrílico rígida que se coloca en la estructura superior o inferior, va a depender, y su trabajo es evitar el desgaste de los dientes. Otro tratamiento conocido hoy en día para ayudar a tratar esta condición es el Botox o la toxina botulínica, mejor conocida como el Botox, con el fin de relajar los músculos macetero y temporal, que son los músculos responsables de la masticación. Con esto vamos a dar un alivio a la sintomatología, pero no estamos en la causa. Y la causa es multifactorial, por eso es que debemos de evaluar y ver qué está afectando para que el paciente tenga esta condición. Ojo con esto, colocar Botox, o sea, toxina botulínica, únicamente no es una solución. Debemos de trabajar en conjunto con las placas que ya mencionamos, aquellas placas transparentes, que son placas de acetato, para obtener un buen resultado. Si siente algunos de estos síntomas antes ya mencionados, es importante consultar a un odontólogo o un médico general para recibir un diagnóstico adecuado y discutir las opciones de tratamientos. Esto es todo por hoy. Nos vemos en una próxima entrega.